Virkni og órói í eldgosinu datt alveg niður í morgun eftir mikið hraunflæði í nótt. Ekki er ástæða til að afskrifa gosið því órói jókst aftur eftir hádegi. Viðkvæmir höfuðborgarbúar voru hvattir til að halda sig inni vegna gosmóðu. Svetlana Tikhanovskaya, leiðtogi stjórnarandstöðunnar í Hvíta-Rússlandi, segir að með hjálp alþjóðasamfélagsins geti hlutirnir snúist í átt til lýðræðis þar í landi. Hún er nú stödd á Íslandi og hitti í dag utanríkis- og forsætisráðherra. Það gæti kostað 100 milljónir króna að gera við skemmdir á vegum eftir vatnavextina fyrir norðan. Svo mikill var vöxturinn í Glerá að stöðva þurfti vélar Glerárvirkjunar. Smábærinn Litton í Kanada er nær allur brunninn til kaldra kola vegna gróðurelda. Bærinn hefur verið í fréttum í vikunni því þar hafa hitamet á landsvísu fallið nokkrum sinnum. Lífsgleðin er það besta við írska daga, segir ein þeirra sem ætla að eyða helginni þar á Akranesi. Á goslokahátíð í Vestmannaeyjum er líka glatt á hjalla en þar hefst tónaflóð Rásar 2 í kvöld. Komið sæl. Órói í Fagradalsfjalli mælist nú svipaður og í gær eftir að hafa mælst nær engin frá því nótt og fram yfir hádegi. Prófessor í eldfjallafræði telur líklegra að gos haldi áfram en að því sé lokið. Þetta eldgos sé hins vegar ólíkinda tól. Yndislegt veðrið í dag dró eflaust margað gosstöðunum og hægt var að borða næst í róliheitunum en ekki eins og í vetrarveðrinu fyrstu dag á gossins. Það er ekki sjáanlegt glóandi hraun hér í náttaga. En hraunið orðið ansi umfangsmikið og það rýkur úr því sumstaðar, brennisteins mengun og spýttist út hér við jaðrana. Og hér svo við minni dalsins, þar sem varnargarðurinn er, þá er hrauntotan komið alveg að garðinum. Í hádeginu í dag var eins og slokknað hefði á gígnum, engin kvikasást úr þyrlum sem flugu yfir. Hraun varði í gígnum í nótt. Þarna kom í kjölfarið á svolítið öflugri gusu út úr gígnum sem byrjaði í gærkvöldi einhvern tímann rétt eftir tíu og það komu mjög skemmtilega yfirborðsflæði þetta niður gígin og þetta svona mikið sjónarspil í gærkvöldi og svo stigum við ansi mikli reykjarmekkir upp að gígnum fjögurleitið og þá greinilega það var að hrynja inn í hann og þá kom eitthvað kvika upp þá líka. Óróamælar á Fagradalsfjalli greindu svo nær engan óróa klukkan 3 í dag. Svo erum við að fylgjast nú með óróun er komin upp aftur. Þetta leiti sást kvika aftur í gígnum. Þorvaldi þykir líklegra að það sé smá hlé á gosinu en að því sé lokið. Já, augnablikið finnst mér það líklega vegna að þessi aðdragandi er dálítið hraður og það er frekar óvenjulegt að gos endi þannig þau svona yfirleitt degi út í róliheitunum. En maður veit alltaf svo sem aldrei. Og þetta gos er ólíkinda tól, þannig að það getur vel verið að taka upp og enda líka allt öðru seldur en önnur gos. Hann segir óróan benda til að kvika sig undir og að ef hún á að búa sig, gæti allt eins verið að hún kom upp á yfirborðið með frekar miklum látum. Haldi hraunflæði áfram, ferða yfir varnargarðin í náttaga, segir hann. Neðar í gígnum er önnur rás og segir Þorvaldur að vel geti verið að hún sé enn að pumpa hraunin niður í náttaga, Meradali og aðra hluta hraunsins. Við erum bara fylgjast með þessu næsta sólarhringinn og ef að hraunin heldur áfram að stækka, þá náttúrulega er ennþá verið að dæla kviku inn í hraunin, en ef að virknin hættir í hrauninu, þá náttúrulega er líklega að gosi sér þá sem sagt, þarf að draga úr því og jafnvel að það stöðist. Bláleit gosmóða blöndu þokulofti lá yfir suðvesturhluta landsins í dag. Hún innihélt brennisteins sýru dropa og voru viðkvæmir hvattir til að halda sig innan dyra. Móðurna lagði frá gosstöðunum í Geldingadölum og hún verður til þegar brennisteinsdíoxíð, ýmis gös og agnir, komast í tæriði sólaljós. Í móðun er mengun sem hefur umbreyst og hún greinist ekki með hefðbundnum mælingum. Þetta er í rauninni gosmengun frá Geldingadölum sem hefur verið á smá þvælingi og það hafa orðið efnahvörf í gosmekkinum og það var myndast svona brennisteinssambönd og svona brennisteinssýra og önnur súlfat efnasambönd og þessar agnir að þær mælast sem svifrik í loftgæðamælunum okkar, ekki sem þessi hefðbundna gasmengun og þetta getur valdið ertingu í öndunarfærum og þeir sérstaklega sem eru viðkomur fyrir og með asma að þeir geta sérstaklega fundið fyrir einkennum á svona dögum.
Mengun sem þessi kallast blámóða og orsakaði móðuharðindin á sínum tíma. En þetta er nú kannski frekar svona mini móðuharðindi hjá okkur til allra lukku. En við vildum vara við þessu því að þetta eru náttúrulega mjög ertandi agnir sem er í þessu. Það eru brennisteinssýru dropar og þetta eru smæstu agnirnar, PM2,5 og minni sem að geta farið niður í lungun. Þú segir brennisteinssýru dropar, það hljóma nú ekkert mjög vel? Nei, það hljómar ekkert sérstaklega vel og þetta er náttúrulega það sem orsakar líka súrt regn. En er þetta eitthvað sem að búast við næstu daga? Það er mjög náttúrulega erfitt að segja til það, en ég held að okkur sýnist að svifrykstölurnar séu á leiðinni niður. Þannig að vonandi er þetta bara að fjúka út í veður og vind og við losnum við þetta allavega þessu sinni. 6 ára barn liggur alvarlega slasað á Landspítalanum eftir hátt fall úr hoppukastalanum sem losnaði á Akureyri í gær. Barnið missti meðvitund við fallið og var flutt með sjúkraflugi til Reykjavíkur. Það er í aðhlynningu á gjörgæslu deild með margvíslega áverka. Lögreglan á Akureyri rannsakar nú tildrög slyssins. Risastór hoppukastali með mörgum tugum barna tókst á loft þegar vindkviða losnaði og festingar losnuðu og var hópslysa áætlun virkjuð. Alls fóru 11 börn á sjúkrahús, af þeim voru 7 flutt með sjúkrabíl. Fjöldahjálparstöð var opnuð og Rauði krossinn sinnti áfallahjálp. Rannsókn málsins er afar umfangsmikil og gæti tekið töluverðan tíma að sögn lögreglu. Lukashenko, forseti Hvíta-Rússlands, hefur tapað þeirri ímynd að vera sterkur leiðtogi og með hjálp alþjóðasamfélagsins er hægt að koma á lýðræði. Þetta segir Svetlana Tikhanovskaya, leiðtogi stjórnarandstöðunar þar í landi. Hún fundaði með ráðamönnum á Íslandi í dag. Tikhanovskaya er á landinu í boði utanríkisráðherra. Þau funduðu í morgun. Einnig hitt hún Steingrím J. Sigfússon, forseta Alþingis, utanríkismálanefnd Alþingis og Katrínu Jakobsdóttur, forsætisráðherra. Utanríkisráðherra hét áframhaldandi stuðningi íslenskra stjórnvalda við stjórnarandstöðuna í Hvíta-Rússlandi sem berst fyrir því að haldnar verði réttlátar kosningar. Tikhanovskaya segir stuðning Íslands miklu skipta. It doesn't matter how small you are and how far away you are. When country has political will, it can make a lot, really a lot. And Iceland is a proven of this statement because since August Iceland was rather vocal about the situation. Mikil mótmæli brutust út eftir forsetakosningar í fyrrasumar og síðan þá hafa yfir 30.000 manns verið handtekin, mörg fyrir mótmæli. Eiginmaður Tikhanovskaju hugðist bjóða sig fram til forseta en var handtekin ásamt fleiri frambjóðendum í maí. Þá ákvað hún að bjóða sig fram og naut mikillar hylli og eru margir sem telja brögð hafi verið í taflu að hún hafi fengið flest atkvæði. Vegna hótana stuttu eftir kosningarnar neittist hún til að flýja land ásamt börnum sínum tveimur. Þau búa í dag í Litáen. Það er óhætt að segja að ógnarstjórn er ríki í Hvíta-Rússlandi í dag. Yeah, people are scared. People are frightened. It's Lukashenko's power is based only on violence and tortures and the money of his pocket oligarchs. But people's will hasn't changed. They want changes. They want to fight, and with the help of international community, I'm sure that we will become success story. Lukashenko er að margra mati komin út í horn og Tikhanovskaya segir að hann geti ekki setið í embætti mikið lengur. People will not accept Lukashenko anymore. He lost this image of a strong person, a strong leader, and he always promoted, so look, we live in stability and West doesn't need you. Look, you are safe only with me. Talið er það kosti rúmar 100 miljónir króna að gera við skemmdir á vegum eftir vatnavextina á Norðurlandi. Báðar virkjanir í Glerá voru stöðvar þegar mest gekk á og tíma var óttast að hitaveitulögnin til Grenivíkur færi í sundur. Flóðin eru nú í rénun þó árnar séu enn mjög vatnsmiklar. Fyrstu mælinga benda til þess að flóða þeirri stærð sem urðu í Fnjóská, Hörgá og Bægisá verði að jafnaði á 50 ára fresti, svo dæmi séu tekin. Miklar skemmdir urðu á vegum í Fnjóskadal og Eyjafirði en vegir annars staðar á Norðurlandi sluppu alveg. Rétt innan við Illugastaði í Fnjóskadal er vegurinn í sundur og frekari skemmdir á 300 metra kafla til viðbótar.
Nú við þurfum hér að endurbyggja veginn og ætlum okkur að færa hann hér aðeins hérna fjær ánni hér og síðan þarf að rofverja þetta með grjóti sem við þurfum að sækja upp á Fljótsheiði. Það skal tekið fram að þetta er alveg innst í Fnjóskadal og því ekki þetta að færð annar staðar í dalnum. Mesta tjónið var á veginum yfir Þverá hér í Eyjafjarðarsveit. Hér er komið stórt gat í veginn og mikil vinna framundan við viðgerðir. En á meðan hefur vegagerðin opnað hjáleið yfir 60 ára gamla brú hér við hliðina. Og hún tekur alla umferðin með allra þyngstu bíla. En ég get svo sem ekki sagt á þessari stundu hversu lengi það stendur yfir en ég gerir ráð fyrir því að viðgerð þar að hún vari nokkra vikur. Og kostnaður við viðgerðir á vegum hefur ekki verið metin að fullu. Til að segja eitthvað svona út í loftið þá myndi ég halda svona að ég geti sagt rúmar 100 milljónir án efa. Hitaveitu lögnin frá Reykjum í Fnjóskadal út á Grenivík þverar Fnjóská við þessa gömlu brú við Illugastaði. Þarna var tíma óttast að lögnin færi í sundur en því tókst að bjarga. Þá voru báðar virkjanirnar í glera á stöðvaðri vikunni til að forða því að trjágreinar og allskins framburður færi í vélarnar. Þær hafa enn ekki verið gangsettar. Bærinn Litton í vesturhluta Kanada er brunninn til kaldra kola í mikilli hitabylgju. Allir íbúar voru fluttir á brott. Skyndilegum dauðsföllum hefur fjölgað mikið í vesturhluta Kanada og Bandaríkjanna síðustu daga vegna hitans. Bærinn Litton í bresku Kólumbíu í vesturhluta Kanada varð nær allur gróðureldum að bráð í gær. Bærinn hefur verið mikið í fréttum í vikunni því þar hafa hitamet á landsvísu fallið nokkrum sinnum. Nú síðast á þriðjudag þegar hitinn mældist 49,6 gráður. 1000 manns bjuggu í bænum og það tókst að flytja alla á brott í skyndi þegar ljóst var í hvað stemdi á miðvikudag. Veður viðvaranir eru í gildi víða í Kanada. Tilkynnt hefur verið tæplega 500 skyndileg dauðsföll í landinu í vikunni sem eru 195% meira en alla jafna. I think obviously today our thoughts are mostly with families that are grieving, that are facing terrible loss. But of course, we also have to reflect on the fact that extreme weather events are getting more frequent and climate change has a significant role to play in that. Mjög heitt er einnig í norðvesturhluta Bandaríkjanna. Talið að 79 manns hafi látist vegna hitans í Oregonríki. Þar hafa verið settar upp miðstöðvar þangað sem fólk getur komið til að kæla sig. Breyttar aðstæður á hálendinu kalla á að ferðalangar fylgist betur með aðstæðum að sögn Slysavarnafélagsins Landsbjargar. Hálendisvaktin hefur tekið til starfa. Hálendisvaktin verður á 4 stöðum í sumar í Skaftafelli og á 3 stöðum á hálendinu, Landmannalaugum, Nýjadal og Drekagili norðan Vatnajökuls og standa 150-200 manns vaktina í það heila og er hver sveit í viku í senn. Aðeins verið að lengja viðverun í Landmannalaugum, það er náttúrulega svona vinsælasta svæði landsins fjallabaki, þannig að svona með samstarfi við ferðamálaráðuneytið þá höfum við lengt viðveru þar. Þetta er 15 árið sem vaktin í staðinn. Björgunarsveitir eru í dag á Safe Travel Day-inum á 50 stöðum á landinu að afhenda ferðafólki smá glaðning með ýmsum upplýsingum ferðalög á íslensku og ensku. Jónas segir að aðstæður á hálendinu hafi breyst. Núna minnstu kosti er óvenju mikill snjór og leið óvenju mikla leysingar núna undanfarið. Og við höfum verið að kljást við snjó niður í alltaf 200 metra hæð á Hornströndum. Þannig að það eru svona, þetta setur kannski svona að þá ábyrð frekar á ferðalanga að fylgjast betur með aðstæðum. Við sáum þessar vatnsleysingar fyrir norðan og aurskriður. Þannig að ykkur leiti þurfum við kannski að kljást við nýtt landslag. Jónas segir hálendisvaktina sinna 100-300 forgangsútköllum á hverju sumri og hafi því sannað sig. Það hefur sannað sig, þetta er auðvitað styttri biðtími. Það þýðir það að alvarlegri atvik fá fyrr meðhöndlun og jafnvel hefur þetta bjargað mannslífum í nokkrum tilfellum. Bæjarhátíðin Írskir dagar fer fram á Akranes helgina og þar er Elsa María Guðlaug Strífudóttir stödd í götugrilli. Elsa, það er líf og fjör upp á Skaga, ekki satt? Já, svo sannarlega og hérna erum við einu af fjölmörgum götugrillum sem að fara fram núna í bænum í kvöld. En við vorum á torginu hérna á Akranesi í dag og heyrðum hvernig syngur í fólki. Já. Hvað er skemmtilegast í Írska daga? Á merkutunni, leiktökin. Leiktökin og svona hoppa kastalinn og bara eila allt. Góða veðrið og hérna mannlífið. Ég held að sé bara þessi lífsgleði, lífið og allir svo glaðir og kátir og gaman að vera til. Falltýrnin.
Ertu búin að fara oft? Fyrra fór ég svona eitt í öllum meðanum mínum. Ég bara veit það ekki. Þetta er fyrsta sinn. Það? Já. Af hverju ákveða að fara í íska daga núna í ár? Pabbi minn var bara að vita að þetta væri hérna og hann bara sagði bara ó, það er einhver hátíð hérna, hef ekki bara að koma þar. Hvaðan ertu að koma? Reykjavík. Og farið þið á hverju ári á íska daga? Já, auðvitað. Farið hverju ári? Já, ég bý hérna, það er ekki hjá því komist. Nei, ég hef bara verið óheppin eða heppin þegar ég hef verið að ferðast mikið á þessum tíma náð einu degi en núna er ég helgin og ég hlakka bara til. Vitið þið af hverju íski dagar eru haldnir? Já, það er eitthvað í sambandi við landnámsmennina og eitthvað. Og Akranesi. Ég vissi það ekki. Veistu af hverju við höldum íska daga? Út af því að fyrstu sem að komu held ég henni í bæinn voru Írar. Jú, það er rétt, það voru einmitt Írar sem að ná mér hérna fyrst land. En hérna hjá mér er Sævar Freyr Þráinsson, bæjarstjóri. Það er líf og fjör á Akranesi um helgina. Já, það er óvægt að segja það. Hér er töluvert mikil dagskrá fyrir fjölskylduna. 60 skemmti dagskráliðir eða fleiri. Það er alveg heilmikið að vera. Einmitt nóg að vera rauðhærðasti Íslendingurinn og annað, en það er ekkert lopapeysuball. Nei, ekkert lopapeysuball núna, en við erum með ýmislegt, leikhópurinn Lotta og við erum með ýmsa þekkta skemmtikrafta, ýmislegt eins og fyrir listahátíðir og sýningar, þannig að við leggjum áherslu á ýmislegt fjölbreytilegt fyrir fjölskylduna og hér ætlum við að njóta okkur saman og hafa gaman. En Sævar, ertu alltaf á jakkafötum í Götugrilli? Nei, en hér er ég það sem ég er alinn upp í Götugrilli og í þetta skiptið þá er ég að fara í 50 sammáli hjá Gurra vini mínum. Gurri, til hamingju með daginn, elsku vinur. Þakka þér fyrir, Sævar. En það er kátt að hjalla víðar en hér á Akranesi helgina. Í Eyjum er goslokahátíð og Tónaflóður Rásar 2 fer fram í kvöld. En þar er Atli Már Steinarsson. Já, við erum inn í Vestmannaeyjum fyrir utan höllina og inni er Albatross að svona hita aðeins upp í fólkinu og með mér Elun Sigurhanna Friðþórsdóttir sem í goslokan nefnd. Sko, við ætlum að sleppa að tala þetta leiðilega og bara tala hversu peppaðir eru Vestmannaeyingar fyrir þessu öllu saman. Bara brjálaðislega peppaðir. Af því að sko, tónleikarnir, það er eitthvað í að þeir fara í gang en þau voru mætt klukkutíma fyrir sjó. Það ætlum allir að fá góð sæti. Og mér er sagt að þannig séu Vestmannaeyingar dáldið. Að þeir svona mætist nemma, þess að fá góð sæti og þannig að þeir eru tilbúin til að skemmta sig við. Algjörlega. En goslokahátíðin, sko, hvað er á dagskrá? Svona, það er alltaf fullt á dagskrá. En er eitthvað sem stendur upp úr, er eitthvað svona sem að þú væri til í að segja okkur frá? Bara, við erum fullt af myndlistarsýningum, ljósmyndarsýningu, barnadagskrá alla dagana. Annað kvöld verðum útitónleika og ball í kjölfarið og það er bara fyrsta ballið í rosalega langan tíma. Þannig að það er allir brjálæðislega peppar í það. Svo erum við með bara alls konar uppákomur allan bæ. En nú sko heyrir maður að gosið þarna hjá Grindavík það sé eitthvað að lægja, svona eitthvað slokkna á því. Eruð þið eitthvað hrædd við að Grindvíkingar svona taki af ykkur goslokahátíðina? Það maður hefur eitthvað heyrt af því? Ekki séns. Nei, það toppar engin sem að nenga í þessu held ég. Og það er bara, sko, það því að þetta er náttúrulega þið að halda upp á þegar þessu lauk hérna, sem maður sér eiginlega allt í kringu sig, það er langt síðan ég kom hingað og þetta er eiginlega allt bara, það eru minningar hérna út um allt. Já, algjörlega. Og bara mikil, bara mjög þakkarvert hversu vel fór og við bara fögnum því á hverju ári. Og eins kannski loka spurning, er ennþá hægt að, hvað segir maður, baka rúbrauð hérna ofan í jörðu? Já, það er ennþá möguleiki. Og það er kannski bara að grafa frekar djúpt. Já, það er grafa svolítið djúpt. Við erum bara að fara að ljúka þessu hérna, þessu frétta einskoti, en inni eru tónleikar sem eru svona að malla. Þeir byrja 1940 eftir fréttir, veður, íþróttir og allt þetta helsta. Ég get lofað ykkur því að ég er búin að vera inn í allan dag og sjá þetta að þetta er eiginlega geggjað. Og ég ætla að senda boltan aftur yfir á ammælis... Já, Pjakkin, Maríu Sigrúnu og segja bara til hamingju með daginn í gær. Takk fyrir það, Kesi. Hann var endar í fyrir þetta.
En þá að veðri, á morgun er útlit fyrir norðlæga eða breytilegt, það verður þokulótt víða við ströndina en bjartviðri inn til landsins. Hiti að 22 stigum, hlýjast inn til landsins og jafnvel á miðhálendinu en svalara í þokuloftinu við ströndina. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðri að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttir kvöldsins. Átt að leiða úrslitin á Evrópumóti karla í fótbolta hófust í dag. Það mættust Spánn og Sviss í fyrsta leik. Kringlukastarinn Guðni Valur Guðnason segir stefna hátt á Ólympíuleikunum í Tókíó síðar í þessum mánuði. Milwaukee Bucks aðeins einum sigri frá sæti í úrslitum NBA-meistaratitilinn í körfubolta. Þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og eru kveðjum ykkur þá skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Virkni og órói í eldgosinu datt alveg niður í morgun eftir mikið hraunflæði í nótt. Ekki er ástæð til að afskrifa gosið því órói jókst aftur eftir hádegi. Viðkvæmir höfuðborgarbúar voru kvattir til að halda sig inni vegna gosmóðu. Svetlana Tikhanovskaya, leiðtogi stjórnarandstöðunnar í Hvíta-Rússlandi, segir að með hjálp alþjóðasamfélagsins geti hlutirnir snúist í átt til lýðræðis þar í landi. Hún stödd á Íslandi og hitti í dag utanríkis- og forsætisráðherra. Það gæti kostað 100 milljónir króna að gera við skemmdir á vegum eftir vatnavextina fyrir norðan. Svo mikill var vöxturinn í Glerá að stöðva þurfti vélar Glerárvirkjunar. Smábærin Litton í Kanada er nær allur brunnin til kaldra kola vegna gróðurelda. Bærin hefur verið í fréttum í vikunni en þar hafa hitamet á landsvísu fallið nokkrum sinnum. Og lífsgleðin það besta við írska daga, segir ein þeirra sem ætla að eyða helginni þar á Akranesi. Á gosloka hátíði Vestmannaeyjum líka glatt á hjalla og þar hefst tónaflóð Rásar 2 seinna í kvöld. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum á veðri. Næstu fréttir eru svo í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum okkar ruv.is. Hafið gott og verið sæl. Á rúf í kvöld. Tónaflóð landið eru sumartónleika rúf og rásar 2 í beinni útsendingu frá öllum landshlutum á föstudögum í júlí. Dýrin mín stór og smá er leikinn bresk þáttaröð dýralækna í Yorkshire á fjórða áratugnum. Barnaby ræður gátuna er bresk sakamálamynd byggð á sögu eftir Caroline Graham Barnaby lögreglufulltrúa sem glímir við morðgátur í ensku þorpi. Mánudag á RÚF. Heimildaþætti frá BBC lifnaðarhætti og leyndardóma stóru kattardýranna. Stór kattardýr, mánudag klukkan 19:45 á RÚF.